Ntawm no na yom yog ib qho xov xwm uas tshiab tshiab thiab ceev tshaj plaws no yom. Nyuam qhuav yog uas hnub vas thib 23 lub uas 9 hlis ntuj 2023 no xwb yom. Tus poj niam ntawm no nws tus txiv hlub nws tshaj plaws na yom, nws tus txiv niaj hnub mus ua hauj lwm los yog hais tias mus ua zog lawm tsheej ib lub hlis ob lub hlis mas rov los tsev ib zaug. Ces nyob nyob nws rov los tsev ib zaug no cas los txog nws tus poj niam twb ho coj tau ib tug txiv yau los nyob rau hauv tsev lawm thiab. Thaum no nws thiaj li tau muab ntes tau na yom. Ces tam sim no ces nws thiaj ua rau nws chim siab thiab npau taws tshaj plaws. Tam sim no ces kwv tij neej tsa kuj tuaj coob tshaj plaws li na yom, ces nws thiaj li tau muab ob niag ntawm no khi na yom. Ces tus txiv kuj yog chim tshaj plaws, tus txiv kuj yog ua heev tshaj plaws li na. Ces nej kav tsij npaj siab saib tau na yom. Cov uas txiv tsev uas pheej yuav poj niam cia es tsis los mus nrog tus poj niam nyob yom, ua zoo tsam tos yus paub xwb ces poj niam twb ho yuav tau ib tug txiv los nrog poj niam nyob li no lawm thiab na yom. Tus poj niam ntawm no lawv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no ne yom. Ces kuj yog hais tias thaum uas, kuj yog hais tias nyob rau yav nruab hnub no ces tus hluas nraug no kuj nyob rau hauv tsev xwb yom. Ces nws kuj tsis tawm mus rau qhov twg li ces kuj tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom li yom. Tab sis qhov uas ho paub thiab ho ntes tau ntawm no no ces yog tus txiv mus ua hauj lwm los no ne yom. Ces tus txiv kuj ho tsis qhia rau tus niam tias tus txiv los thiab. Yog li ntawd ces nws nkawd thiaj li tsis ceev faj yom, ces nkawd thiaj li tsis tso tus hluas nraug khiav na. Ces nws nkawd thiaj li tseem sib sib hlub tas zog nyob rau hauv tsev ua cas tos nco xwb tus txiv ho los txog ces thiaj li muab nkawd ntes tau li ntawm no. Tam sim no tus txiv mas chim kawg nkaus li na yom, tshuav muab tus ntawm no hlais xwb yom. Yog li ntawd leej twg los pom lawm kav tsij yeej meem share kom ntau li ntau tawm mus na. Tam sim no ces lawv tab tom yuav hu rau niag hluas nraug cov kwv tij kom tuaj tsam lawv ho muab hlais ua ntej thiab no. Yog li ntawd leej twg uas muaj poj niam nyob rau pem vaj pem tsev yuav tau xyuam xim thiab tsis txhob tias yus mus lawm ces tsis noog moo li tsam ces tos yus paub. Luag twb yus tuaj mus ua hauj lwm tau li uas plaub lub hlis ces lawv twb ho yuav txiv tau uas peb lub hlis thiab 29 hnub lawm thiab no na yom. Tam sim no mas tus txiv chim kawg nkaus li na yom. Tej poj niam no mas tsis tsim txiaj lauj. Tam sim no ces niam tais tuaj thiab lauj, niam tais mas txaj muag kawg ces niam tais kuj ua heev kawg nkaus thiab niam tais tus ntxhais tsis tsim txiaj na yom. Nej cov poj niam los yuav tsum tau paub hais tias yus ua yog yus tsis tsim txiaj li no, yus ua rau yus neej yus tsav los yog yus niam yus txiv yom, poob koob poob npe los yog tias puas koob puas npe tuaj thiab es yus twb muaj txiv lawm ces yuav tau tsim txiaj me ntsis thiab na yom. Tsis txhob xav hais tias yus yuav ua li cas los ua no yom. Yog hais tias yus tseem ua hluas nkauj tsis tau txaus ces tsis txhob maj yuav txiv xwb na yom. Yog yus tseem ua xav xav kom deev tau coob leej ntau tus txiv neej ces yuav tsum tau ua hluas nkauj kom ntev me ntsis xwb na. Yog yuav txiv lawm no ces tsis txhob ua li ntawm no no yom. Tam sim no ces tus txiv chim kawg nkaus li na yom. Thaum no ces tus txiv chim kawg nkaus li. Thaum no ces niam tais los kuj tsis paub hais li cas thiab yom, niam tais kuj kav liam xwb rau qhov hais tias niag ntxhais los tsis tsim txiaj kiag li thiab. Qhov no mus tod lawv tseem hais yuav muab niag poj niam ntaus heev tshaj qhov no thiab na. No peb mus saib ua ke na yom. Leej twg los pom lawm kav tsij share kom ntau li ntau mus rau cov uas poj niam uas tsis tshua tsim txiaj li no, kom lawv thiaj tau paub hais tias yog thaum uas ntes tau lawm ces ho yuav mag ncaws hnyav npaum li no no na yom. Poj niam lub siab phem los txiv neej lub siab phem li. Poj niam mas sib deev ib tug hluas nraug li lawm. Peb mus saib ua ke na, twg los pom like thiab share mus na. Peb tus muam peb tso xoob tas kawg nyaj. Mas kuv tso xoob tas kawg nyaj. Yuav fem hais muab Koj tus nev mas tsoo mob mob tus koj xwb mas. Koj tus nev mas tsoo mob mob tus koj xwb li. Mob koj xwb mog. Koj txhob nti hab, peb tso xoob hab. Tsis yuav mus hais li, meb ntshaw txheem mus hais meb ntshaw ntshaw meb yuav li. Meb nim pus ntsib tau nqis tag coob, muab kho thiab. Moob dab tsi cas mus ntshaw los tis yog los ko no. Kuv tus yawg yeej los ib txhis thiab kuv saib koj tus kaug ncav koj cob xwb mas. Koj tsis tau coj cas koj muab coj mus xyuas ntag na. Koj tsis tau coj ntsis coj. Tus yug tshev tshev kuv yog li tus coj tshev. Nws tsis yuav kuv mus hais li. Nws tsis yuav mus hais li. Nim no tsis yuav kiag mas hais li. Kuv muaj tub muaj nyuam los koj mus dlig cas koj mus tshuam kuv lub neej no. Koj txoj xyaa tias nyuaj mab koj tsis mab os. Koj ua ib tug Hmoob na tsis koj twb mus hlwb ntxiv, luag tus yawg nyob ntawm luag kev cai kuv pug moog no. Tab kaim koj tus ntxhiab mas kuv lub neej tsis zoo li. Tub tas yuav tsis yuav tis lus tso, nws tsis yeem li, nws kwv tub xeem zoo no mas txhim no muab tau ua ib ke no mas thiaj ua hais tias xwb. Koj nim tias koj tsis tau coob, yog koj tsis hais lawm, koj tsis hau lawm, yog tuaj tias koj hau kuv mus tuaj cab mus li, koj cov mus cov nrog koj teb hais. Li ces koj ntos maiv, li ces koj ntos maiv rau puab, peb tsis tau xub na. Nim no koj ntshaw kuv tus yawg them nyaj. Ua ib tug Hmoob no txwv cas yuav mus ntshaw los tus yawg los no. Koj tus niag mob koj tsis mob. Koj tus yawg kuv saib mus yuav ntsev tus twb mob mob koj kom nrhav theej hais tias cuaj vuab tes. Tuaj saib hnub no kuv tuaj saib nkawd tus ab na, pheej tsis khoom tseem mus lam nplej thiab ces poj niam lawv tuaj saib thiab nkawd, tab sis kuv tsis tau tuaj thiab no kuv thiaj tuaj saib na, nkawd tus ab nkawd txawv tsawv na. Yug laiv tsis tshua zoo nkauj na. Yug laiv zoo no na, tus phooj ywg na, tsis muaj pob ntseg tsis muaj qhov muag nkawd. Nkawd yug tau peb tug es nws yeej zoo no na, es nkawd, thaum nkawd los ntseeg Vajtswv no ces nkawd tau ob tug zoo na, ob tug zoo nkauj me nyuam tub zoo nraug kawg na. Tab sis yog tom peb sawv daws kuj los los ntseeg Vajtswv los cov los ntseeg Vajtswv thaum los ntseeg Vajtswv lawm kuj yeej pab tau peb thiab. Ces nkawd los, ob tug me nyuam tub nkawd los ntseeg Vajtswv ces zoo nraug kawg twb loj loj lawm tab sis ob tug ua ntej thiab tus no no ces nws zoo no na. Tus no yog kuv tus dab laug kiag, tus no yog peb cov muam na, ces nyob nram Xam Tawb ces tus dab laug pes yuav puag nrad los thiab kuj yog peb cov muam thiab. Ces nkawd tau tus ab zoo li no na tsoom phooj ywg na. Txawv kawg na. Nws cia li ua khaub puab, nws yeej quaj quaj thiab tab sis mas nws quaj laib puag tom caj pas na. Nws nkaus yam ywv tsawv tes taw los tsis zoo li peb tib neeg thiab. Ces kom peb los ntseeg Vajtswv kiag ces nws yeej tau ob tug zoo, ob tug ua ntej mas nws ho tsis zoo thiab, nws zoo no thiab. Ces thaum nkawd los ntseeg Vajtswv no ces nkawd yeej tau me nyuam zoo lawm na. Ces tus no nkawd ho rov nom tswv ua nyuab nyuab ces nkawd thiaj rov qab them los coj kev cai qub no ces cia li rov qab tau me nyuam zoo li no thiab no ces thiaj tias tiag tiag ces nom tswv tau nkag siab thiab es yog tus uas nws ho muaj mob muaj nkeeg, muaj qhov pab tau no ces nej ho txhob txwv txwv kev ntseeg. Neb twb tau tsawg hnub? Yim hnub yom. No na yog kuv tus dab laug na, dab laug hlob na, dab laug hlob kiag na. Nkawd muab hais ces ob tug ua ntej thiab tus no thiab ces peb tug na cov zoo no na. Ces tshuav ob tug uas yug laib zoo nkauj ntawd pais tseem kawm kawm ntawv na. Thaij rau nej saib kom nej pom tias peb cov ntseeg peb los ntseeg no kuj pab tau peb thiab peb thiaj ntseeg. Yog peb tsis ntseeg ces yug tsawg tus txawm ua li ntawd thiab ces yeej yog kawj rau sab, luag hais lub qhauj lub vim rau sab ntsuj plig thiab tiag, thiaj li yug ob peb